Bundì fruts, vuê us contarai la storie di Berte. Une zornade cun Berte. I prins rais di soreli a àn iluminât il bosc, il flum Natiso, che al dì di vuê si clame Nadison, la tiere di Forum Iulii, che ore presint al è Cividât, a la cjase di Ariperte, che ducj la clamavin Berte. Ancje chê dì Berte e jere jevade adore, si jere vistide e e veve picjât te cinturie la fusarole e il curtissut. Ma dulà isal il gno pontepet par tignî dongje la cape? E pensà. Sô mari Ranigunde la clamà dongje par petenâle cul pietin e fermâi i cjavei cuntun musielon. Intant che la servie Clodie e meteve jù la aghe che e jere lade a urî tal poç. E il sclâf Vadeloc al puartave dongje lens par impiâ il fûc tal fogolâr. Forsit o ai pierdût il pontepet îr a cjase di Ulfe o te glerie, o salacor mal àn cjolt i miei fradis par fâmi un dispiet, e pensà Berte, biel che e lave fûr di cjase. Propit in chel si intopà cul duche, cun dut il so acompagnament. Al jere a cjaval, dut braurôs, il prin di une sghirie di cjavalîrs che i lavin daûr sui lôr cjavai furnîts, armâts cun scût e lancis. Ce tocs di oms che a son chei cavalîrs, e pensà Berte, biel che si inviave pe strade, cun chês barbis e cun chei cjavei luncs. E passà pal marcjât, là che e jere une fulugne di int. Cui vendeve polets e razis, cui cun purzit, e po a jerin pioris e cjavris, che a cirivin di mangjâ i rafs dai cos, e po lins e cesarons, e lin e jerbis e miluts. Berte si fermà a cjalâ, a scudielâ cui siei plats e chel frut che al vendeve pietins. Po a jerin chei che a vendevin telis e lane colorade, capis e ambris, e che a vignivin di contadis lontanis, e fusarolis, fuarfis, curtìs e pinzotis. E passà denant dal templut che i scultôrs bizantins a vevin fat sù, che al jere pôc, e là che i pitôrs a jerin inmò daûr a finî il lôr lavôr. I lavorents a lassarin che Berte, fie dal nobil Aimon, che al ministrave lis tieris de Gjastaldie, al jentràs a curiosâ. Tal lusôr flap des luns, intun grant cidinôr, e viodè chês figuris altis di stuc che a someavin che a preavin. E a jerin propit bielis, cussì veris e coloradis, come i vidits che a jerin sot di lôr, cu la ue che e someave madure e profumade, pronte di mangjâ. E rivà li de cjase medeme de adore. La cjase e jere dapît di un troi, tal mieç di baraçs, cjarandis e ruscli. Dut intor a jerin foncs e cividocs colôr di viole, cui pistii luncs e zâi. Sui arbui a jerin grancj bârs di viscs. Ulfe, Vêso miga cjapât il gno pontepet? I domandà Berte a chê vecje. La vecje, che e jere daûr a pestâ jerbis tal mortâr, al alçà sù il cjâf e rispuindè: No, no ai il to pontepet. Cerce la mîl che e je ta chê scudiele. Ti plasie? Alore Berte, dute avilide pa vie che no veve cjatât il so pontepet, e je jù te glerie a viodi i cjavai che i marcjadants a vevin puartât a Beverà. I cjavai a jerin grancj e fuarts, cu la crignere lungje, la code fate sù a strece e i mantiei lustris di colôrs diferents. A jerin i amîs plui fedêi dal om. Plui in jù i pescjadôrs a menavin dongje i cos cui pes che a vevin pescjât. Altris di lôr a butavin li vuatis par cjapâ i gjambars che a varessin puartât a marcjât par baratâju cun pane e scutiele di grans. Le zornade e je finide e jo no ai mo cjatât il gno pontepet. E je ore di tornâ a cjase, e pensà Berte. Alore si invià par lâ a cjase, là che e cjatà sô sûr Piltrude e so fradi Lôf che a zuiavin a dame. Dongje di lôr, sô mari e tiesseve cu la spade par tiessi. Clodie e faseve la zupa, intant che Vadeloc, dopo rezût lis bestiis, al polsave dongje il fûc. Biel che a jerin ducj ator dal fogolâr, al rivà dongje so pari, ju saludà e po al disè: Berte, ve chi il to pontepet. Il pontepet di none Ariperte al jere cussì vecjo che o ai scugnût puartâlu a comedâ. Cussì tu puedis metilu cu la cape gnove che tô mari e je daûr a tiessi. Berte, contente che mai, e pensà che no veve mai vût une zornade cussì biele. Mandi a ducj fruts.